Bonswar zot tou. Zordi se Lindi Sin e nou bann zom, nou'nn rasanble zordi a Sin Gabriel ansam avek Monsegner Michel Moura ki pou ena enn mesaz spesial pou nou bann zom. Bonswar, Jean-Michel Ravina. Bonswar. Alor, ou'nn rasanble zordi avek tou sa zom la, e dir nou inpe, kouma ou pe viv sa levennman la aktielman? Sa levennman, se enn levennman aniel ki tou bann zom di Vikarya nou donn randevou pou nou viv enn moman de partaz e enn moman kot nou kapav reflesi inpe lor nou lavi zom e nou devwar familial, tousa. E se enn lokazion osi kot levek li pou donn nou so mesaz pou bann zom, e bann zom osi vinn dir inpe ki zot pe fer dan zot bann group zom, ki bann aksion zot pe amene. E tousala, nou trouv sa merveye ki bann zom bien aktif dan lavi kominote vilazwaz, dan lavi legliz e dan lavi de lasosiete rodrigez. Alor, Esther, ne dir nou, nou bann zom ki pa'nn vini zordi, swa ti anvi vini, me akoz move tan, ki ti mesaz ou ena pou bann dimoun la? Be, mwa, mo ti pou invit bann zom dan bann group zom ki ena dan bann vilaz e ki kapav inpe pre avek zot. Se lokazion osi pou nou retrouv nou ant zom, parski ant nou bann zom, nou kapav koze, nou kapav dir e nou aprofondi osi Levanzil osi. E mo ti pou invit bann zom, petet lane prosenn, ki zot kapav vini, vinn rezwenn nou pou Lindi Sin. Alor, mersi pou sa ti interview la. Bonn sware. Se vre ki mo kone ki tou le lindi, Lindi Sin, zot rankontre isi dan lakatedral levek pou enn tan, enn tan d'action de grâce, enn tan pou osi ekout so ti mesaz ki li anvi adres zot, antan ki group zom, me osi antan ki per de fami, antan ki travayer, antan ki zenn, et cetera. Alor, vwala, nou'nn ariv Lindi Sin, e Levanzil di zour ki mo'nn lir a linstan, li koumadir met nou dan sa lanbians de la Semaine Sainte, kot mo rapel zot, nou pou viv bann gro, gran moman de nou lafwa pandan le zour ki pe vini. Merkredi, nou pou gagn lames krismal, nou pou gagn apre Zedi Sin, Vandredi Sin, laveye paskal. Me sa parol ki nou'nn antann azordi, kot enn aksion prinsipal ki nou bizin retenir, se sa lonksion ki Mari pou fer avek Zezi. Sa lonksion, savedir Mari pou pran enn parfin tre pir e li pou bengn lipie Zezi avek sa parfin la, avek so seve. Li, koumadir, oule onor Zezi, me osi e sirtou, koumadir, li le deza, Zezi limem pou dir, Mari pe, koumadir, par avans, fer enn rit ki, kan enn dimoun mor, bizin fer, savedir so lanbomman. Koumadir, Mari, avan ler, pe fer nou rant dan sa dram ki pou zwe dan kelke zour avek lamor de Zezi. Me mo ti anvi aret enn moman lor zisteman sa laksion de lonksion ki Marie pou fer vizavi de Zezi. Taler la, mo inpresione pou get bann aksion ki zot pe fer dan group zom, inpe partou lor bann diferan parwas di vikarya. Mo'nn touse par lefet ki dan group zom, zot pa zis konsantre lor lapriyer, me ki, koumadir, lapriyer kondir a laksion. Lapriyer, lameditasion, nouri zot de parol Bondie, partaz parol Bondie, ki amenn apre a bann laksion dan zot lavi de toulezour, pou amelior zot lavi familial, pou amelior lavi dan vilaz, pou permet ki nou viv bien la kot nou ete. Me kouma Sin Zozef, donk, zot patron de sa group zom la, mwa osi, mo'nn plas mo lepiskopa sou laproteksion de Sin Zozef, parski pou mwa, Sin Zozef inspir mwa boukou. E Sin Zozef, zisteman, se enn om daksion. Pa vedir ki Sin Zozef negliz laparol, okontrer, se laparol ki lemoter de laksion ki Sin Zozef pou mene, mem si limem personelman, li pa'nn koz enn mo dan Levanzil. Me laparol akeyi, laparol medite, amenn a laksion, e li bon ki zot ki swazir Sin Zozef kom model, koumadir, inspir zot de so manier li fer. Biensir, nou pou gagn lokazion pandan lane reflesi ansam pou devlop enn vre spiritialite pou group zom an lien avek model ki nou ena, model Sin Zozef. Me pou revenir a sa moman kot Marie pou fer lonksion lor lipie Zezi. Abitielman, lonksion se fe sur la tet, me kan Marie fer lonksion lor lipie Zezi, anmemtan li pe dir so limilite, anmemtan li pe dir lamour enorm ki li ti ena pou Zezi, parski Zezi, sete enn kamarad tre pros, intim de lafami de Marie, Marthe ek Lazare. Me mo ti anvi, piske nou trouv Zezi resevwar lonksion ki pe anons so lanbomman, Zezi ki'nn resevwar lonksion depi zour avan mem so batem, zot rapel, zour so batem e apre, premie langazman, premie moman kot li pou al dan sinagog, li pou dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi, kar li finn devers so lonksion lor mwa, afin ke mo vinn anons labonn nouvel." Me sa lonksion ki Zezi inn resevwar la, pa parski li ti bizin lonksion. Me Zezi touzour sitie li kouma enn model. Zezi touzour sitie li kouma enn manier pou ki nou kapav trouve ala dan ki direksion bizin ale. Nou tou, par nou batem, nou finn gagn lonksion. Nou tou, par nou batem, nou resevwar lonksion kan le saint chrême a été mis sur notre front. Me osi e sirtou kan nou finn resevwar limpozision de min. Nou finn gagn lonksion e nou apele a viv selon lonksion resi. Alor, an set Semenn Sint, mo panse li bon nou kapav dir, be kouma lonksion pe travay dan mo lavi? Ki manier lonksion pe fer mwa azir? Ki manier lonksion pe gid mo bann parol ek mo bann aksion? Eski lonksion resi o batem, lonksion resi a lakonfirmasion, lonksion ki nou, mon per, nou'nn resevwar zour nou lordinasion, lordinasion presbiteral, mwa lordinasion episkopal ki dimans, mardi mo'nn resevwar, ki nou pe fer ar lonksion resi? Si sa rankont di lindi de la Semaine Sainte, donk lane dernier zot ti zwenn ansam, enn an inn pase, ki manier zot inn les zot gide par lonksion resi? Parski lonksion, li totalman an lien avek Lespri Sin. Nou dir dayer lonksion de Lespri Sin, Lespri Sin ki nou fer, ki, kouma dir, met so lonksion lor nou, pou ki nou gagn lafors. L'onction n'est jamais donnée koumsa mem, dan vid. L'onction est donnée pou transform nou lavi. L'onction est donnée pou nou kapav transform lavi otour de nou. Me nou kapav, piske taler pou ena le sacrement de la réconciliation, nou kapav poz nou lakestion, eski mo pe viv dapre l'onction reçue? Eski l'onction reçue inn fer mwa fer enn pa de lavan depi lane dernier? Eski l'onction ki inn ranpli mwa de lafors de Lespri Sin pe port difri ou non? Si li pa pe port fri kouma li ti sipoze porte, kifer li pa pe port difri? Ankor enn fwa, mo dir zot, l'onction, se sel Die ki donn. Nou pa, kouma dir, enn zafer, kouma dir, nou al aste parsi parla sa. L'onction est reçue de Dieu. Mais le Seigneur ne donne jamais dan vid. Li donn nou gratwitman, se vre, me pou ki sa azir, sa travay dan nou. Nou kapav, enn lot manier koze, se dir gras ki Bondie inn donn nou. Ki manier li pe kondwir nou a viv dan lagras? Setadir dan, kouma dir, labondans, dan fer bann zafer progrese, fer bann zafer aranze, kot ena lape, kot ena lager, nou met lape, kot ena dezinion, nou met linion, kot ena mare nwar, nou amenn lalimier, et cetera. Se vre ki letan di karem finn donn zot larzman letan reflesi lor zot lavi. Letan di karem inn donn zot larzman letan pou gete ki bon dan lavi la, pou ranforsi li, e ki bizin amenn bann konversion, ki bizin amenn bann sanzman. E nou, Pak deryer laport, plis ke zame, nou apele a rant dan lavi de lonksion ki Bondie donn nou. Me pou sela, se vre, ena bann zafer ki kapav pe fer obstak a enn vi dan lonksion, a enn vi dan Lespri. Se nou bann pese, se nou bann mankman a nou parol done, se nou mankman a lalians avek nou madam, se mankman devan responsabilite ki nou ena vizavi nou zanfan, se letravay, dan nou travay, manier ki nou ti sipoze konport nou e ki nou pa'nn konport nou. Ena koumsa boukou bann lie kot ena bann gerizon, kot ena bann verite a fer. Et ce soir, l'occasion vous est donnée, mes amis, pour justement se mettre devant le Seigneur comme un pauvre, se mettre devant le Seigneur comme celui ki kelkepar inn dilapid leritaz ki li'nn donn nou. Parski le sel oint, samem celui qui reçoit l'onction par excellence, c'est Jésus. Me li partaz avek nou so lonksion. Li partaz avek nou gras ki Bondie Papa kouver Zezi. Me alor, se vre, kan nou met nou an verite devan Bondie, sa ed nou avanse. Kan ena enn ple e ki nou pa aksepte, bizin ouver, bizin tir seki pa bon, pou li kapav, kouma dir, vinn gagn enn lie, ple la vinn sin, be nou pou kontign trenn lamaladi an nou. Le péché, c'est cela. Li fer nou res dan la malpropte. Li fer nou res dan seki nwar. Alors qu'aujourd'hui, le Seigneur nous donne sa lokazion pou liber nou de tout cela. Se vre, group zom, se enn, kouma dir, li ena so plas a par antier dan legliz dan Rodrig. Group zom bizin fer ankor plis daderan. Zot bizin bann, kouma dir, militan, dan le bon sens du terme, militan de legliz, bann solda di Kris, pou al apros bann lezot frer ki, kouma dir, pankor trouv linportans e lanesesite d'être dan sa group zom la. Nou trouv konbien nou gagnan kan nou dan group zom. Nou trouve konbien dibien sa aport nou personelman, me sa aport osi nou fami. Parski kan nou pe pran enn semin dibien, enn semin lalimier, be sa rezayir osi lor nou fami. Sa rezayir osi lor nou travay. Sa rezayir osi lor manier nou viv dan vilaz, dan nou pei e dan nou legliz limem. Alor, me pou pouvwar al e temwagn dibien ki dan group zom nou viv, Fode ki vremem nou sitie nou an verite. Nou'nn tande taler la enn de bann san kot pe dir ki manier ena bann fleo pe kontigne progrese dan Rodrig. Mazinn bien, lapopilasion zom dan Rodrig, se lamwatie de lapopilasion. E bann zom, kouma dir, dan Rodrig, malerezman, zot pa sifizaman konsian de lakapasite de transformasion ki zot kapav amene dan lasosiete. Nou trouv bann madam boukou plis an avan, boukou plis, kouma dir, asim sa rol ki bizin pou, kouma dir, fer bann zafer transforme. E pourtan, nou ena otan dinflians, si se ne plis, parski souvan bann pos de responsabilite, la, boukou de fwa, li dan lame bann zom laplipar. Me ki nou pe fer ar tou sa pouvwar ki nou ena? Ki nou pe fer ar tou sa lotorite ki nou ena? Koumanier nou pe exers sela? Eski nou exers li zis pou nou bien personel, ouswa nou bizin osi pans seki ena otour de nou? Parski kan nou pe transform nou lanvironnman, noumem ki pe plis grandi ladan. Alor, zot, azordi, kan zot pe dir mwa, be, ki mesaz ena pou zot? Mwa, mo anvi dir zot, retourn a sa zafer sinp ki nou apel l'onction reçue le jour de notre baptême. L'onction qui nous apporte plein pouvoir pou dominn tou bann fors de teneb ki rod toultan gagn le desi lor nou. Nou souvan pa sifizaman konsian pwisans nou batem, pwisans lafors Lespri Sin ki pe azir an nou. Nou les Lespri Sin dormi, alor ki se enn fors revolisioner pou fer nou, kouma dir, viv enn lavi ki, kouma dir, telman enorm. Alor, mwa, mo krwar ki dan vikarya, rol zom, li bizin ankor plis, kouma dir, vizib. Rol zom, li bizin ankor plis manifeste dan tou bann sfer lavi legliz ek lasosiete. Si zot ti fer atansion a mesaz ki le nonce apostolique finn done le jour de lordinasion, ena enn zafer li dir, li dir, li konsian bann laik, setadir bann le fidel an zeneral, rol extraordiner ki zot zwe. Legliz Rodrig e konsidere kom enn legliz militan, enn legliz tre aktiv, ki pran so plas dan lavi lasosiete. Me li dir, fode pa sa fer zot krwar zot fini arive. Li dir zot bizin kontigne form zot. Form zot a lansegnman sosial de legliz. Parski se lansegnman sosial ki donn nou sitie nou dan enn manier spesifik dan lavi lasosiete e dan lavi lafami, biensir. Alor, sa bann formasion ki deza dan group zom ena, li bizin kontigne. E fode pa li enn zafer ki konsern zis de trwa bann inpe lider. Sak zom bizin santi li interpele par sa. Sak zom, nou dir, nou fami, nou trezor. Kouma nou pou kapav rekonet trezor nou fami si nou pa'nn gagn bann formasion ki fer nou trouve ki vremem lafami se enn trezor? E enn trezor ki menase, pa zis dan Rodrig, me antie lemond. Mo pa kone si pa zot kone ki pe deroule inpe partou dan lemond. Ki kantite menas bann fami pe gagne par rapor a bann lezot form pou organiz nou lavi dan lasosiete. Alor ki lafami, se enn trezor, parski limem ki asir lastabilite de lasosiete. Be si nou krwar nou bann fami ena bann menas ki kapav menas lavenir nou sosiete, pli ke zame nou bizin sansib e nou bizin diboute pou defann bann valer de nou fami. Me pou nou defann valer nou fami, fode nou konn ki valer familial la e ki kalite linportans sa ena. E pou sa, nou bizin form nou. Lonksion resi pa anpes nou, kouma dir, amelior noumem. Lonksion nou donn lekapasite pou touzour grandi. Me Bondie pa pou fer nou grandi malgre nou. Bondie pa pou fer nou progrese si nou, nou pa le progrese. Alor, se swar, nou dimann Bondie lagras pou ki nou konn valer lonksion resi e ki nou kapav viv dapre sa lonksion la, pou nou bien personel, pou le bien de nou fami, pou le bien nou legliz e nou lasosiete. Amen. Alor, kouma zot trouve, lasware pe fini par enn konfesion, bann zom pe al konfese. Alor, les nou mazinn enn de mo ki Monsegner ti dir nou, se retournons à la base, retournons vers lonksion ki nou gagne depi nou batem. Alor, lor sa de ti mo la, bonne route vers Pâques à tous.